Rápido al cierre con un grupazo y un clásico Hawái 5-0, es Caravana. Venga de ahí, Caravana. Gracias. Como decía el eslogan. Bienvenidos. El eslogan, aquel música que llegó para quedarse, ¿no? Claro. Porque ya es algún tiempo que han seguido. 45 años. Se dice fácil. Se dice fácil, pero ya son 45 años. Pero se toca con mucho gusto todavía, ¿no? Así es. Pero por supuesto que Y sí. provoca lo mismo en el que le escucha. Así es. Algo más, ¿no? Pues, para el cierre. ¿Qué será? Para el cierre, Caravana, esta es una pieza de los Venturosos, Sí. muy clásica de ellos, y creo que estamos bautizados con este. Vamos a tocar. Venga, Caravana con Caravana. Sale, gracias. Ay, gracias.